Saya tuh masih ingat bapak saya. Bapak saya tuh seneng marung. Bahkan pada perempuan-perempuan yang secara adat santri tidak nutupi aurat. Gamane wong wedok rokan biasa. Itu banyak kiai yang nganggep bapak itu kontroversi. Zaman bapak. Ketika bapak saya tanya, umumnya kiai syariat nak marung kan muruah itu ora pantes. Tapi bapak itu seneng. Mbok bar dahar ning dalem kok nang dalan tetep marung, asal dhewe kathah di marung. Pokoke hobi deh. Itu pernah saya tanya. Lah ya leh, wong duwe warung, iku wong sing regani Kanjeng Nabi. Dekne nganti dagangan iku mergo yakin nak nyolong haram. Lu darani nyolong haram ku ra ya ajarane Kanjeng Nabi. Ajarane sinten? Berarti ekspresi dagange dekne mulai ngubah piring, mulai nglayani pembeli iku yo saking kepingine nglakoni syariat Nabi iku untuk rezeki ora lewat nyolong, ora lewat adol awake. Paham napa? Iku ya bagian dari syariat Nabi. Lah wong nyangka syariat Nabi pidato ngiyai iku ya iku ya bagian dari syariat Nabi. Tapi orang-orang itu juga dalam syariat Kanjeng. Saya itu harus betul. Dan saya angen-angen ya begitu. Coba sekarang, orang muslim kebanyakan nanti direwangi dagang karena ingin menghindari maling. Lo ingin menghindari maling itu ajaran sapa coba? Kanjeng orang sedang melakoni ajaran Kanjeng Nabi kok kamu kritik hanya karena dia marung. Lan aku bilang yang sedang tarawih nggih monggo karena dia tarawih. Sing saiki adol bakso satpam nggih monggo. Pancen tekdire dene adol bakso satpam. Wong dene nganti adol bakso satpam mergo anut ajaran Kanjeng Nabi nak nyolong ora oleh. Cuma dene anute saiki tolabul halal golek dagangan anutem saiki tarawih nggo kegiatan. Mergo ya campur bingung barang nak tarawih dari ayam. Menawa nak tarawih napa? Sehingga ulama itu harus menghormati semua proses sosial ini. Jangan sampai jadi ulama sing apik sing traweh, nek traweh elek apapun alasannya elek. Lho ki pangeran tapi ngukum-ngukumi. Rumah aku sing pangeran Allah ora kowe, paham? Pangeran sitok wae, kowe ora usah melok-melok dadi napa? Mane kula pun bolak-balik matur. Kula nu traweh mesti ana sing ora traweh. Ya ning omah. Nggih biasa kula tunjukno bahwa saya menghormati siapa saja. Paham ya, niku kula terusaken. Dengan sistem begini maka enak semua, sama-sama enak. Jadi jangan katakan yang tidak wiridan di masjid, kemudian kamu katakan tidak ingat Allah. Mulane ini suatu saat Kanjeng Nabi itu sholat. Ketika beliau sholat ini hadis sahih, beliau dengar nangisnya anak-anak. Nabi ngendikan, aku mau sholatku kepengen suwi. Bareng krungu cah cilik nangis tak cepetno. Nak menawa cah cilik iku ibuke melok jamaah. Ketika setelah sholat ibunya tuh langsung lari. Nabi ya seneng. Mergo cara Nabi wong iku ya eling Allah. Tentu perintah Allah ning gone ibu adalah secepatnya ke rumah nang nyusui bayinya. Coba kalau kebaikan kamu pakemkan, sing eling Allah sing tengok-tengok ning musala, sing layu ora. Paham ya? Itu bahaya sekali bagi Islam, paham ya? Mestinya kowe ngomong sing tengok-tengok ya eling Allah, sing ibu-ibu nang mlayu ngurusi bayine ya eling. Cuma eling ning kono iku ning kono, lane mulai saiki latih. Wong meneh ana dawuh sing berlebihan. Man salah wirid apa akal kirit. Wong sing ra duwe wiridan kaya kethek. Iku omongane sapa? Nak ngene bener sing ra eling pangeran iku pancen kaya kethek, tapi kadang kok kethek nang eling pangeran ta. Kok kethek yo makhluk apa? Kowe kok ora nak kethek ra eling pangeran ayo. Wah, malah gawe-gawe. Kowe kok ora nak kethek ra eling. Apa ke paham bahasane kethek? Lah nek paham malah tak curigai kancane. Malah repot ora usah ngono, paham ki ora usah. Lho Rasulullah itu hebat betul. Beliau itu gentleman, beliau itu nabi loh, panutan tapi gentleman. Nanti setelah sholat yang ingin wiridan monggo, yang ingin bubar. Karena tidak ada vonis yang bubar dianggap tidak ingat. Terus yang kedua, dan ini termasuk hadis sahih paling populer. Nabi zaman Sugeng sering ngendikan, khairul qurun qarni. Periode terbaik adalah periode saya. Itu periode ini Nabi dan para sahabat. Tapi Nabi sempat ngendikan, dan periode itu yang terbaik adalah Uwais Al-Qarni. Uwais sinten? Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu jadi legenda dalam ilmu tasawuf. Jadi ketika Nabi ketemu Sayyidina Umar, ya Umar, saya ini punya umat yang luar biasa disayang Allah. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu ya. Dia itu orang yang terbaik di angkatan kamu. Dan kalau kamu ketemu dia, fasalim. Salam dari saya. Terus dari Sayyidina Umar, terus kula rois putih ya Rasulullah.
Dia tuh punya penyakit baros, fa'adhabu wa ila qadri dirham. Pokoknya dia pernah punya penyakit baros, terus Allah hilangkan kecuali kadar dirham, fikati bil aisar di sini. Setelah Umar jadi khalifah, ya setelah Sayyidina Umar jadi apa? Khalifah. Ya beliau mimpin dengan adil, beliau mimpin dengan bijaksana. Dan itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar sebagai khalifah. Perlu dicatat, itu bentuk ingatnya Sayyidina Umar pada Allah sebagai khalifah. Anggerono tamu itu ditakok itu. Apa ada kamu dari Al-Qarni? Tamu-tamu sing wis potongan raine mencorong dulu dibuka iklambine Mbak Umar. Ya macam-macam ya ana sing mulus, ana sing kudisen, pokoke ora kaya sedhi mati. Dadi walhasil suatu saat tenan Wes Al-Qarni iki sowan teng Sayyidina Umar. Karena wajah-wajahnya simah itu artinya malakah, auranya itu sudah kelihatan. Umar terus didelok sesuai alamat yang diceritakan Rasulullah. Apa Anda Uwais Al-Qarni? Naam ya Amirul Mukminin iya. Sayyidina Umar nangis minta didoakan. Kamu harus mendoakan saya. Tidak ya Amirul Mukminin, kamu itu orang terbaik. Karena kamu pemimpin yang adil. Tidak, kok gelus. Terus akhirnya Umar nganggo jurus pamungkas. Ini yang merintahkan Rasulullah. Dongo. Lah dongane lucu sekali. Ya Allah, jadikan ini pertemuan terakhirku dengan Umar. Wah, malah meriang gitu. Umumnya wong kenal presiden kan bangga. Mereka kenal presiden. Nah, si Umar Al-Qarni dianggap problem, dianggap hijab. Selama ini kenal saya sama Allah langsung, kenal Umar itu dianggap problem. Saking parah gitu nih. Mulane kula nganti sakniki nggih nglatih. Kula termasuk kiai sing ra baga kenal sinten mawon. Dan saya latih memang saya latih. Tapi yo men dicoba ya pengiran. Yo ono bupati Sofwan, wakil bupati DPR yo nasib kula ya rada elek. Wis ora gelem cek dicoba. Tapi kalau ya alhamdulillah kok cek nganggep makhluk wae iki. Ternyata apa? Ini yang perlu dicatat. Umar itu sebagai khalifah, dialah yang bikin acara tarawih. Perlu dicatat, dialah yang bikin acara tarawih. Pertama beliau bikin acara tarawih 20 rakaat itu diimami Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab adalah sahabat terbaik, termasuk 4 sahabat terbaik dalam hal ilmu Quran. Ini Ubay bin Ka'ab, Abdul bin Mas'ud, Mu'ad bin Sinten, Jabal Sayyidina Ali. Terus ditambah Utsman dan pokoknya termasuk 4 yang terbaik. Uwas itu boten derek. Ternyata dia hidup di suatu perkampungan pedalaman. Mau angon wedhus, Roil Honam, dia itu angon wedhus. Saurip-uripe angon wedhus sampai tukang adol kayu bakar, digo ngurmat ibuke juga sama, digo ngurmat napa? Ibu. Tentu orang kaya ini kan nggak bisa disifati ndak eling pangeran hanya karena dia ndak tarawih, ndak ikut ke masjidnya tanda. Toh oleh Rasulullah disifati khairul qurun, orang terbaik. Toh perilaku sosialnya ra tau wiridan, ya ra tau kumpul wong ning masjid. Dia sendirian ngurmat ibuke. Itu menunjukkan bahwa untuk berstatus zakirullah, untuk berstatus ingat Allah, tidak harus dengan format yang kita tentu. Pemenang kita tentukan. Wiridan lha ora 1000 ora ono gurune. Sing sitok muni 3000. Sing sitok muni gedeke kudu ngene. Iku ajaran konzi. Tidak ada ikatan-ikatan gitu ndak. Bahwa guru tertentu punya panduan tertentu ya monggo karena orang itu terbatas sehingga panduannya juga terbatas. Tapi Islam jangan diajak keterbatas itu. Islam harus tetap luas. Larang nak ngomong mbek mursid. Nak jenengan terbatas aja ajak tiyang to. Nak Islam tetap rahmatan lil alamin. Ora ono Islam rahmatan lil jamaah jenengan mboten enten namanya. Malah Qur'ane ganti mengke. Islam harus rahmatan lil alamin artinya ya jangan kelompok Anda saja. Sing ora kelompokku sanate mung kotek. Nah sing dekne ora mung kotek. Dia dengan mental demikian itu tidak seorang mursyid. Seorang mursyid kudu ora kasut ra drengki. Mestine sing liwat aku ya apik. Sing liwat aku nak gurune luwih apik ya luwih apik. Paham? Nak muni ngono ya meriang. Sing liwat aku ya apik. Sing liwat liyane aku kok luwih apik ya luwih apik. Ya jos tenan. Artinya biar sampean tahu ya, dari ngaji ini sampean tahu. Langit bumi semua diciptakan untuk manusia. Saat manusia itu ingat Allah lewat proses-proses itu, ya jadi walinya Allah. Jangan dibatasi tadi dengan aturan yang kita ciptakan